Bisa gak bang? Ale takut. Kenapa sih? Bapak kan udah bilang. Mm-mm. Terus. Kamu kan udah bilang le apa? Enggak sampai sini ya. Demikian ya. Kamu tak sana ya. Nah, Kamu tak sana. ya mama. Ya udah wes sembarang. Udah tempat ini tuh. Ya. Enggak pak, makasih. Gak bisa? Pak, itu nggak bisa, Pak. Hah? Oh iya.